Hello, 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 hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. A thar in nan cungah thluachuahnak tlung ṭhan ko seh. A thar in nan cungah daihnak tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Taksa lei in thluachuah, thlarau lei in ṭhanchonak, chawva nan kawlnak ah thluachuahnak hmu ko u tiah Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka rak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni zong atu hi October 24 zanlei nazi 4 le minute 10 a rak tling chuahmah. Tuni hi kan nih Canada in cawn nilini si te. Okay, 2024 cacawn nilini October ni 24 a si. 444 lawng te pathum in tial khawh si. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Tuni zong thlacamnak, rawl ulhnak, thangṭhatnak tiah tlang ka van tar i pa tuan kalnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amah nih a kan hruai lai i a Thiang Thlarau in a kan bawmh rih lai i pa tuan in pa zeizat tiang dek ka rak kal te la ka thei rih lo. Pa tuan in ka van ot la ka ruahnak ah part 8 tiang cu ka pha te ko la ting ka ruah. Ka lai i ka chiah ciami hi a tampi cun kei hi a luan ciami kum hra leng ah thlacammi rawl ulmi thangṭhatnak i kum hra leng experience nei cangmi ka si. Kan ka tonmi zong tampi tete khan ding um. Cun kan cathiang chungah te thla cammi hna pawl, rawl a ulmi hna pawl, thangṭhatnak a tuahmi hna pawl an tonmi pawl kha a tampi Bible ka lak i mah cucu thlacamnak le rawlulnak le thangṭhatnak kha Bible study kan rak lut hna lai. Bible study kan luhpi nak khan keimah experience ka rak tonmi te tampi kha chim ding ka nei. A tawinak in van chim ning law kei hi thlacam rawl ul thangṭhatmi ka si. Ni 21 hi vei thum ka kal i vei khat hi tilawng in ka kal. A vei hnihnak hi vegetable in Daniel kalmi bantuk kha kal. A vei thumnak hi rawl ulh ti tikah ni 21 bak kha holh theih lo thlacam in ka kal. I ka nazi hi alam ka set i nazi pathum thluahmah a kan kawnter 24 hour in zanki zongah. Cuticun ni 21 kha nazi pathum, nazi pathum, nazi pathum thluahmah in ka phone ah khan ka onter kha ka holh theih lo in thla ka cam peng ni 21. Cu ni 21 holh theih lo ka kal ahcun miracle ka ton bal lomi Pathian nih miracle a tuahmi um. Mah cu hna cu ka rak chim te la. Cu bang hna cu holh theih lo i rawl holh theih lo thlacam ni 21 kal hna cu Bible um lo ti ka kha kha kanmah kan i tinhmi si lo Thiang Thlarau nih kan hruaimi si ti ka fiang. E cu caan ni 21 kha vei thum kal i ti te lawng in ka ding i 21 ka kal cun vegetable in 21 ka kal cu khawh cun holh theih lo in 21 ka kal. Cun ni 14 hi vei hnih ka kal, ni 10 hi vei hnih ka kal. Cun ni sarih, ni hnih ni thum hi cu vei tampi ka kal i ka rel ti lo. I cuticun a luancia kum hra leng ah hin thlacam rawl ulh thangṭhatnak in caan tampi lami ka rak si. Le ka ka tonmi ah hin mi tampi thla lawng kan cam i thangṭhatnak kan tuah ti lo. Rawl lawng kan ul i thangṭhatnak kan tuah ti lo. Thlacam le rawl ul hi kan kalpi dih, nain thangṭhatnak he kan komh chih kho lo. Mah hi tampi kan Laimi nih kan tolh rua ti ka hmuh. Le cucaah cun Bible ah khan study tikah zoh tikah thangṭhatnak an tuah chih dih. Thla lawng an cam lo, rawl lawng an lo, thangṭhatnak an lutpi chih dih. Le an har maw te an har dih an pathum tein. Le cucu kei hi a luan cia kum hra leng ah a pathum te bak khin khuazei hmanh thla lo na za tein ka kal. Rawl thla ka cam tikah Bible ka rel zat bak khan thla zong ka cam. Cun Bible ka rel zat bak khan thangṭhatnak zong ka tuah. Le kan ni Laimi tampi cu biakinn lawng kan i pum i Sunday pumh lawng kan fel i inn kan phak hnu ah Bible kan rel ti lo, thla kan cam ti lo, thangṭhatnak kan tuah ti lo. Biakinn kan va kal lawng bak khi thlacam, thangṭhat, cun a bu in rawl kan ul i biakinn ah rawl ul ah kan kal ti. Kha lawng ah khan biakinn lawng khan tuah kan timh. I cucaah khan hika zawn Bible chungah khan rawl ul thlacam i thangṭhat tuahmi an tampi. I cu vialte hi pathum a tuahmi hna zoh hna tikah a tang cem zawn i ka van kahmi ah hin tawhfung pakhat an si ka ti khi te tawh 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 in ka hmuh hna. Zeicahtiah hi cathiang atu kan kal laimi pawl ah hin thla an cam, rawl thla an cam, thangṭhatnak an tuah tikah kotka ai kharmi kha an i ong ti khawh te thong chung ummi kha an chincik a tlai an chuak hei ti bantuk harsatnak an tonnak khan hnangamnak an hmu hei ti bantuk. Cucaah minung a simi nih khan tawh kan nei dih. Le kan taw kan neihmi kan on hau. Cucu on timi cu thla kan cam kha kan taw on si. Rawl kan vul kha taw on cu si. Thangṭhatnak kan kal kha taw an on cu si. E atu hi thlacamnak kawt lai, rawl ulnak kal lai, thangṭhatnak a donghnak bik kal ti lai, part 8 tiang hrawng kal ti lai. A donghnak thangṭhatnak le bang hi cu a mak tuk. Title pakhat ka chiah i The Pray Go Up Mirang holh van hlan ta ning law Mirang holh in a tling tuk. The Pray Go Up, The Heaven Open tiah title ka bunh i cu bang hna cu thangṭhatnak kal ti kal ti lai ti. Thangṭhatnak kan tuah tikah van khi ai ong i cu van cai on tikah minung umnak in vawlei le vancung ummi hna minung karlak kotka ai on tikah cu vancungmi minung cu an rak ṭum i thil tampi an rak tuah. Cucu cu thangṭhatnak kan tuah tikah kot van kotka ai ong. Thla kan cam tikah van kai ong. Rawl kan ul tikah van kai ong. Le cu suallam cu tawh si khi bak in ka hmuh kei cu. Le cucaah thlacam rawl ul thangṭhatnak pa tuan in pa zeizat kan kal ti le kan kal dingmi hi khi tawh lawng te si ai hrenhmi kha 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 kan onnak ding kha thlacamnak kha si kan onnak ding kha rawl ulhnak si kan onnak ding kha thangṭhatnak cu si cucu hi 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 a pathum te bakin kalṭi kho hna sih ai ṭhenmi an si lo timi kha a tlangpi in kan kalpi dingah pa tuan in pa zeizat tiang kan kalmi a za tein tawh lawng te an si thlacam zong tawh rawl zong tawh on thangṭhatnak zong tawh on an si mah cu kan kal hna lai okay kan rak lan hna lai tu hi part 1 si tam tam kal ding Bible rel ding tam um lo teaching si loin preaching deuh kal la a hnu tu part 2 part 3 tu hi Bible rel ding an tampi la tu part 1 hi tam rel ding ka chia lo ti sawn a chim in ka chim thluahmah la sawt kha ding kal la part 2 part 3 pawl ka kal tik tu khan rel minum te la okay cu chan thlacam rawl thangṭhatnak han part 1 ah kan hruaitu dingah Phungchimtu pariat a ngan pariat a hmi paruk zei thil paoh hi zei caan ah dah zei lam in dah tuah awk an si ti hi an um cio ti. Zei thil paoh hi a tuah dan tein um, a caan tein um, a lam te um. A lam te na kal lo ahcun nazi pakhat kal dingmi kha nazi pathum kan rau. A lam tein kan tuah lo tikah caan kha saupi lak a fawite, chikkhat te dih dingmi kha. Cucaah zeipoah a lam tein um ti caah thlacam zong hi a lam te um, a tuah dan te um. Rawl zong hi a cam dan te um, a tuah dan te um. Thangṭhatnak zong hi Sunday i thangvat ṭhat sawsawh kha si lo. Atu Laimi kan nih kan thangṭhatnak hna cu a bik in kei hi Baptist ka si. Baptist deuh kai pum ti. Baptist khi Pathian kan thangṭhat dan khi zoh tikah kan Lai phunglam in Pathian kan thangṭhatmi tam tuk cu a dang in ka van kal ti la ti. Pathian nih thangṭhatnak ah zeitindah tuah u ti, thlacamnak ah zeitindah tuah u ti, rawl ulhnak ah zeitindah tuah u ti timi pawl kha tu i kan kal dingmi pawl hna khan si le kan mitmi Laimi nih a tam tuk. Thlacam hi a lam te um, a tuah dan te um. Rawl ul hi a tuah dan te um, a lam te um. Thangṭhatnak cu ṭhiamṭhiam an pathum tein zeipaoh hi caan zei can dah na tuah awk, zei lam in dah tuah awk, a lam tein um. Cucu cu a lam te pawl cu zei lam in dah cu khi zeitin dah kan on hna la ti pawl kan rak zoh hna la ti pahnihnak Mathai paruk A ngan panga 18, Luke 11, pakhat in pali karlak ai khatmi Jesuh nih hitin thla nan cam awk a si ti. Jesuh nih thlacam a chimh hna kha. Cucaah thlacam dan te kha um. Jesuh nih hmun hnih hmun thum Jesuh thlacamnak kha phun li um le kan van zoh te la tang khan Jesuh nih zikin thla cam cam dan te um. La kha kha a lam te kha na theih lo tikah na thlacam kha leh lo fawi te. Kan Pathian na thlacam a thei dih maw? A theih dih. Nate a leh lomi thlacam um. Zei bantuk minung pawl thlacam dah leh lo? Zeitindah an tuah ruangah dah leh lo ti khan um. Langhamak pawl kan theih hau. Kan theih tikah cun amah duh ning te kan hal tikah kan leh. Cun a lam tein kan tuah tikah khan a step te kan kal tikah kal. A cheu cu one step, two step kan tlol i three step ah kan kal colh ka kha nga lo. Cucaah kan thlacam le kan rawl ul le kan thangṭhatnak dan kha kan miss mi a tam tuk ruang khan kan Pathian sinah a pha lomi thlacamnak le rawl ulnak le thangṭhatnak a tampi cu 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 kan rak cawng hna lai ti. Okay, ka zawn i Mathai paruk panga 18 11 pakhat pali zawn te hi zei kong dah si ti cun Jesuh nih thlacam a cawnpiakmi hna kan lai ning kan kan pa ning kan lehpiak i zei kan ti Bawipa thlacamnak te vancung khua ummi kan pa na min upatnak um ko seh na pennak tlung cang ko seh pawcawmnak khin ni fa rawl kan pe ko sawh timi kha mah zawn te hi tuni rawl thlacam thangṭhatnak pa tuan ah kan hruaitu dingah pakhatnak te van chim ka duh. Khi thlacamnak khi khuain dah a rat ti kan theih hau. Zei bantuk pawl hmanmi dah an si ti kan theih hau. Atu Baptist ahcun kan hman peng re a hmangmi chat kan tampi in ka thei. Atu kan ni chat zong Orwa kan si kan hman ve. Kan tel peng kan bulletin ah zapi tein chawng-hlang kan ti Bible kan rel le dih in ba thlacamnak he kan tel i Bawipa thlacamnak kan cam peng. I mah he pehtlai in chim ka duhmi cu Laimi hi kan laam kan Laiphung kan laam i laamnak hla um. Khi hla khi a ṭialtu zong kan thei lo, khoika rat zong kan thei lo. Ka chim duhmi te Thil kan tuahmi, kan hmuh, kan zohmi kha suallam thei lo kan zoh pengmi um. Kan tonghmi kha zei suallam thei lo kan tongh pengmi um. Kan sak lengmi hla pawl khi a ratnak thei lo in zei bantuk in dah rat ti theih lomi tampi um. Le hi Bawipa thlacamnak hi a ratnak te van chim ka duh. Mathai paruk panga 18 karlak na rel ahcun na hmuh lai. Luke 11 pakhat pali na rel ahcun na hmuh lai. Khoi dah a rek awt ti ahcun Jesuh kha amah te lawng thla va cam. Amah te lawng, amah te lawng te puan a nei ka chim duhmi puan um. Mah te lawng thlacam hi Jesuh nih zeitik pakhatnak thlacam ai amah te lawng in a awt. Group in thlacam hlan ah mah te lawng thlacam ding zong kha kan sawm. Nubu thlacam kan nei. Rawl thlacam kan nei bu ping kan thlacam ṭha ko tuah hlau ka ti lo. Khi hlan ah nangmah te lawng thlacam dingin na room ah kan sawm. Nangmah te lawng rawl ul dingin kan sawm. Sunday ah zapi te member vialte thangṭhatnak kan tuah a ṭha ko. Mah khi zapi te na tuah lan nangmah te lawng thangṭhatnak lut ding kan sawm. Cucucu thlacam rawl ul thangṭhatnak ah number one kan tuah dingmi mah te lawng. Jesuh nih amah te lawng kal. Amah te lawng thlacam a kal bakin Bawipa thlacamnak he van i otmi si. Amah te lawng thla va cam kha a zultu pakhat nih a hmuh. Cu tikah a va kal i Bawipa, Johan nih a zultu pawl thlacam a chimh hna bantuk thlacam kan chim ve an ti. Jesuh nih ai thawh i hitihin thla nan cam awk a si a ti. Vancung khuami kan Pa, na min upatnak um ko seh timi kha mah cu zawn cun a van i chuak. Pakhat lawng zong nih cammi, a bupi zong nih cam ve. Cu a bupi thlacam, Bawipa thlacam i hrawmnak rat hlan ahcun Jesuh cu amah te lawng thlacam lengmang. Cu cu zultu nih vei tam tuk an hmu i an lung a hring cang kha khan Jesuh kha thlacam rak kan chim ti kha an halmi si. Jesuh nih thlacam a chimh hna. Kha chimhmi thlacam si ma hi. Hi a chimhmi hna pawl zultu pawl hi ngatlai a tam u an si. I an ning ngatlai cu zanlei sang ah nga sur zan khuadei an va chep. Hawi nih i an tho, hawi an tho ah itmi an si, a ling telet i ummi si ngatlai pawl hi. Biakinn ai pum bal lomi an si ti piang. Thawhlawm a pe bal lo i cheuhra cheukhat a pe bal lomi an si ti fiang. Thla a cam bal lomi an si ti fiang. Rawl a ul bal lomi an si ti fiang. Thangṭhatnak a tuah bal lomi an si ti fiang hi zultu hna hi. Khrihfa a si lomi an si ti a fiang hoi. Cu thla zong cam bal i rawl ul bal lomi, thla cam bal lomi, ai pum bal lomi cu Jesuh nih a auh hna tikah thlacam an thiam ti lo. Cucu cu a chimh hna. Kha na fa kum hnih kum thum te kha thlacam na chimh i ziah na chimh a thiam lomi si thla cam bal lo ruangah na chimh. Cu na chimhmi thlacamnak khi a rak upat tikah a hmang ti lai ka zum lo. Te kha cucaah tu tiang hi Bawipa thlacamnak kan hman peng rih. Mizei pawl cammi dah si ma hi? Ai pum bal lomi, chawva pe bal lomi, rawl ul bal lomi, thlacam a thiam lomi na kha Jesuh na chimh hna lan cam. Hi hna hi zultu pawl zoh hna u law Jesuh a thih hnu, Pathian dawtnak an theih hnu, phung an chim hnu, an vah hnu in Bawipa thlacamnak ah an cam ti lai ka zum lo. Zeicah? An thiam tuk cang. Khrihfa an hung si cang. Kha zeidah ka chim duhmi? Bawipa thlacamnak hi kan cam peng rih i a cam dingmi minung na si maw? A cam lo dingmi minung na si maw? Cam ti hlah u kan ti hna lo, cam ko. A cam dingmi nai tel ahcun cam ko. Kei cu Bawipa thlacamnak ka hmang ti lo. Holh theih lo tu ka hman deuh cang. Zultu nak ah Bawipa na chimhmi na thlacamnak ka cam ti loin holh theih lo tu hna an thla an cam cang. An chim bal lomi Pathian bia tu khan chim cang. Te ka chim ka puanh kha nan tlaih khawh dah ka ti. Cucaah tuchun ni tiang hi Bawipa thlacamnak hi kan hman peng i a hmangtu dingmi kha mi zeidah an si, a hmang lo dingmi mi zeidah an si ti kha van hrilhfiah ka duh. Bawipa thlacamnak hi a cam dingmi na si ti maw? Aho dah na si? Who you are? Hawi i i a thomi ma na si ve? Hawi thawh i itmi va na si ve? Ai pum bal lomi, pumh a thiam lomi ma na si? Rawl ul bal lomi ma na si? Chawva pe bal lomi na si? Biakinn Sunday a pha bal lo i hawi i i a tho i hawi thawh itmi minung ma na si ve? Kha hna pawl kha Jesuh nih thlacam a chimhmi hna thlacam Bawipa thlacamnak si cu. Nifatinte rawl kan pe ko sawh ti hna chimh hna khi. Matthai ngan paruk a hme pakhat in 40 karlak na rel ahcun aw ti le rawl hni le puan hna hi kan hal dingmi si lo. Kan pa rian si. Nan fale nih nan fale an ti an rawl an hnipuan khi an herh nan theih nan cawkpiak lengmang ko hna. An in hal hna zong an hal hna lo zongah siangkai an za cang bek an herh hal hau lo tein na cawkpiak hna. Khi bantuk a si ti le rawl hnipuan hna hi. Nan pa vancung khuami nan pa rian si ti. Kha cucaah ka zawn Matthai paruk a ngan paruk Luk a ngan 11 hi rak rel chap te Bawipa thlacamnak hna hi ti. Bawipa thlacamnak hi atu hna in awak auh ti lo ti khawh si. Mizaw thlacamnak zong hman awk ṭha ti lomi, khuachia ṭhawlnak zong ah hman awk ṭha ti lomi. Jesuh le chimh hna ti patin phung le lam ah te kan biaknak phunglam kan chia kan cam sawmi si work out ti lo ti kho kei cu ka cam ti lo ziah ka cam ti lo believer ka si cang ai pum lengmang mi ka si thla cam ka thiam tuk cang Jesuh nih a kan cawnpiakmi thlacamnak kha kei ka caah ka herh ti lo kha nang te na herh ve rih na herh peng rih maw Nangmah caah si ahcun cam peng ko te. Khakha te kha Bawipa thlacamnak kan hman lengmang mi te kha pakhatnak te kan hrel sual la a hmang dingmi nai tel maw a hmang lo dingmi nai tel maw timi te kha te Matthai ngan paruk kha rak kau te a hme pangan hlei te rak rel te Luk a ngan hlei khat a hme pakhat pali kha rak rel te law khoika an dah rat mizei pawl cammi dah si mizei pawl tuahmi dah si a ratnak te le awtnak te kha Laimi cu kan tonghmi le kan zohmi le kha zei thei lo in zei a si ti lo kan tonghmi le kan theih le kan chimmi kha tam tuk ruang khan ai otnak te kha thei si mizei pawl cammi dah si timi te kha. van thei si timi te kha pakhatnak te ah a lak ka van duh. Okay, kan kal hna lai. Thlacam rawlul thangṭhatnak khi an si khi philh hlah sih. Thla na camnak na luh tikah tawh na on si. Rawl nul tikah tawh on si. Thangṭhatnak na tuah tikah ai kharmi on kha si. Okay, kan rak lan hna lai. Thlacam rawl ul thangṭhatnak a kalmi hna pawl te kan rak zoh hna la ka zawn ah hin thlacam rawl ul thangṭhatnak kalmi hna pawl hi Bible study tuah tikah ka van hmuh khawhmi Bible pahlei nga kan zoh hna la e tuma hi hlei nga hi rel loin tihin kan chim thluahmah la kan theih tuk mi tuanbia lawng te khan si ca khan te tin a ṭhen in ka van ṭhen lai i pumpak i thlacamnak um panga cun ramca thlacamnak pathum um cun ni 40 thla cammi hna zong khan um 21 cammi hna zong um ni sarih cammi zong an um ni thum a kalmi hna zong um ni khat a kalmi hna zong an um ni khat ah vei thum thla cam lengmi hna zong an um an thlacam dan le an rawl ul tuah dan kha ai lo cio lo. Cucaah a hramthawk i pakhatnak ka rak kalmi zei thil paoh hi phungthluk bia pariat phungchimtu pariat paruk te aa lam te um te. Cucaah hna pawl hi lam tein sual lam tein an kal dih. A lam tein an kal i sual lam tein an kal i taw ai kharmi pawl kha an i ong dih ko. I hina Bible hleinga kan kal dingmi phun hleinga kan kal dingmi hi harnak a tongmi lawng te an si. An lungre a thei i rawl ulnak an lut. An thin a phang i thlacamnak an lut. An thin a phang, an thlalau i thangṭhatnak an kal. Kha. Cucaah thlacam rawl ul thangṭhatnak hi a van a sang i a lungre a thei i harnak a tongmi hna ti si ti kotka ai kharmi hna caah a si. Cucucu zeitik ah dah cu an vansannak, an harsatnak cu ai on ti ahcun rawl ulnak an luh tikah, thlacamnak an luh tikah, thangṭhatnak an luh tikah tawh timi cu an cu tawh cun an on thlacamnak in, cu tawh cun an on thangṭhatnak in, cu tawh cun an on rawl ulnak in. Cucu a fiang tuk. Kan rak zoh hna la te. Zei lam in dah thla an cam le zik in dah an kal. Okay, ni 40 rawl ulmi hna pawl kan van zoh hna. Ni 40 rawl ulmi minung pathum an um. Kan Bible cu chungah Jesuh Khrih Luke pakhat Luke a ngan pali pakhat pahnih ah Jesuh Khrih cu ni 40 le zan 40 rawl ul ti.